Neokhat information hin bol ing katin na, information khat bol ding chu ahile. Tuni jingkah lang chun, tua Torbung langa hi eiho VV ho khat amat, mi ni amat u hi na, kol na sao hon. Chu chung chu a hin neokhat gasei ing katin. Tu tadi hin, nupi ho hin lahdoh ding vai asei u hin police station la, tua police station langa ho kipe ahi in na amaho hi. Hijeh a chu police station a hi apu got u hin, chi apedoh kah uva hi, nute ho hin chudoh ding atiu hin, hinla tua hi chudoh nai pouvin, ahithei le nute hon atam thei pen in police station hi lang hoilai lai mun hi jongle jon cheh u tiuvin. Ajeh chu hitobang a hi kol na sao hon anop phat le mitin cheng hin Kuki chate hi eisin mo mo mong hitauvin. Anop phat le sepai ten eimat u, anop phat le Kacha Naga hon eimat uva eithau, mi nop pal thin lai hi jeng u ahiuvin na, hijeh chun tua hi kasei nom pen chu imacha dang hipoi. Mi kisinmo sah pou te, mi kimusit sah pou te. Ahithei a le gangthei pen in del u tiuvin, pan thei dan dan in pan lau tin nute hon. Tua VV amat ho chunga hi, ahithei chan a hi amaho hi police station ahilou le mun danga pelut sah go louvin chudohna thei thei in chudoh go tiuvin. Pan thei dan dan in pang u tiuvin, ajeh chu hiche ichudoh lou le jo teng le amaho boi thei ahiuvin, hijeh chun kol na sao ho them them a hi koimacha kimatsah sah pou te kati nom in, hiche ban le, Milong ahilou le Kacha Naga ho khun nupi ho khun ve leu chun VV hen lang, hoilai ipi amat jongle amaho khun pan nasatah a pan la uva hita chu achudoh ajiu ahin na amaho khun. Hijeh chun amaho banga khun hangsan tah in pang u tiuvin, koima kicha pou tiuvin, pan thei dan in pang u tiuvin, hangsan tah in pang u tiuvin, chudoh go tete le ven, ijo teng ichudoh lou uva le miten einuisat ding, einuisat cheh teng ijo teng le, hiche sanga hi khoh jo a eimat cheh cheh ding, tulai a hi kol na sao ho a aval deu deu tauvin na, hijeh chun kol na sao ho a kisinmo sah pou te, sepai hi man tija pou te, amahon jong ve, eive in theina chan right na neilou u, hijeh chun kicha pou tiuvin, nute hon bol thei dan dan bol u tin chudoh go tete u tiuvin. Hijeh chun atam thei pen in police station hi lang hoilai lai jongle jon cheh u tin, lamkai ten min thil apha ding, ahoi ding adei uva le min, chilang chun bol taute, chilang chun che taute tile che jeng diu ahi na. Hita chu in muna touloi ahilou le nute tamtah in muna touloi akiman lou ho vang kasei poi na, akiman ho nana chu insunga chu nute bep seu ngansi lou ding. Nungah ho jong pan thei dan dan pang u tiuvin, gam le nam a dingin. Ajeh chu VV ho hi gam le nam a dinga eitung amaho jeh a hi neo, amaho jeh a hin hijeh chun lai kasei nom pen chu, tua hi atam thei pen in numei ho nomna cheh in potdoh un lang, hiche kol na sao in eimat teu VV ho a gangthei in ladoh go te ti chu, kei a kona tem, khan temna nom hin tin, chuban nute hangsan din pang ding u te ti chu, neokhat information khan pe e o. Hung no bo, hung no bo, ipan khom le mi akijou in, ikigal vet tho le. Eima jong iphat lhung thei ahi. Ikipan khompi cheh chu thil phaten ahi.